Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Nyadi munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita kita, tetap merindang kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel aku kedua iti tu. Nyadi ku jaku enggai entu ngelapang ke hari becherita tang bisi penanggul ke enda ulih diseliah ngasuh kitai enda datai nyadi minta ampun ngagai kemari ka siti aja ulih ke datai dulu ga nya nadai becherita. Nyadi sehari tu arap ke ulih ngenatai ke empat iti meh dua iti ba siti channel ngambi ke bisi didinga kitai. Au nyadi peninga ngagai ceri uhh nyu pulai ngagai cerita ke ka deka natai ke aku ngagai kita ke tengah tengah hari tu. Penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cerita Timbong ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat tadi cherita tu dileka ka aku naka bala rumah Beruin mujur enda ngalah ke munsuh ke nguji ka ngayau ngagai sida iya kiya kenu ko. Nyadi mayuh enda bala munsuh ke mati. Nyadi tuai rumah Akim mati, tuai rumah Sigau mati. Mati laban bala sida timbung ke dia. Laban nyu mayuh nemu kuntau bala sida timbung ke dia. Enti kurang-kurang ke datai mantap sida nyamai sida nyilat. Ari nya kenu ko sida iya serumah bisi mati tang nadai mayuh. Pintu keterubah meh kilik aja berapa iko bisi meniga iko kini ke mati dia. Kenu ko. Aa nya meh ke mati tang munsuh. Nyau nadai tan laban sida iya. Mayuh ke mati. Tang bisi ngerari kediri kenu ko. Iya ke ulih ngerari kediri nya kira belaka bayan enggau rangil sida nya ke ulih ngerari kediri. Nyadi kitai nyu ngenang orang ke rumah janggat. Laban sida tu udah ke nemu berita rumah Beruin ke diserang munsuh. Tusah amat ati sida iya. Laban munsuh sigi enda badu ba nya aja iya. Orang ga endang sigi semampai rigau-rigau deh ngiga ulih, ngiga dengah. Nyadi enti rumah sida Beruin nya dikachau munsuh, rumah sida tentu mega dikachau orang iya. Enda iya sediatu dudi hari pegila lusa. Pia deh ko. Runding orang ke rumah janggat nya, ari nya sida tu nadai entu ka jenuh kenu ko. Ka bebaik ke orang ke rumah beruin nya ngayau ngiga munsuh meh. Iya ke bayak ke iya ke ngachau kita nya bayak ke ukai asai munsuh puas ati enti kitai tu udah ngayau ngagai menua sida iya. Bejera sida iya pia deh ko janggat kenu ko cherita. Tang orang ke ba rumah beruin madah kediri empai ka agi bebasa ke sida serumah iya ke bisi mati tiga iko laban munsuh maya nya. Nya utai dikemasa sida. Amat ga nya. Nya enti baka nya ku kita. Enda ga unggal nganti ke udah tembu pengawa ke nya sekali nya. Pia deh ko jangat, jangat tu lain telengkas bai iya pama jangat tu. Nyadi kenu ko udah diketas ulit semua nya baru jangat ngulang utai ke disebut iya nya baru. Nyadi baka nya mega saut orang ke rumah beruin nya. Bedau nyamai. Lubah meh nganti ke menua tiga tarang da agi. Pia deh ko orang rumah Beruin. Isa timbung endang sigi enda enggau orang ngayau tegal meh timbung nya. Rita timbung ketegal ke belaban enggau munsuh ke kering dipeda sida nya endang udah ditemu orang ba rumah janggat nya. Kenu ko. Nyadi enda iran sida iya laban Iban empu udah nguji timbung kenu ko maya sida ke tamat bekuntau suba. Udah diuji enda patut betimbung nya ulih ngelaban munsuh ketegal kering. Endang sigi patut. Pia deh ko. Aku empu udah meda udah nguji sigi amat enda entu alai uji timbung. Enda alah enda alah empa timbung nya. Pia deh ko sida. Munsuh menua tiga iko ngenatai ke empu ngagai iya. Enti enda beduko nundi diri. Pia deh ko Liban deh. Nyadi sida iya. Nyau pechaya meh ketimbung kenu ko cherita. Nyadi ba runding sida jangat tadi deh utai ke ka dibai sida ngayau sigi timbung nya nya. Nyadi nama deh sida iya udah tembu ngetas ulit nyau udah chukup datai ba tiga tarang kenu ko endur sida iya bebasa ke orang ke mati nya baru sida iya lalu berunding kenu ko. Nyadi berunding ka ngayau kini ke tunga ke patut. Nyadi endang setuju meh sida rumah beruin enggau rumah janggat. Tang maya nya Timbong enda enggau nyadi laki iya dasuh iya enggau baling. Nya udah bisi meh dikarap ke. Pia deh ko. Timbong tadi nadai utai dikenangi mayuh ga bala kita. Nya bala sida liban bisi ga nya enggau nadai utai dikenangi ke nya. Pia deh ko Timbong. Ari nya kenu ko cherita sida iya amat nurun ngayau tang Timbong enda enggau. Timbong kira baka ke nyaga rumah sida nya. Nyadi sida tu ngayau enda temu kini ke tunga asal tunga ngagai menua munsuh endang dipajak ke aja kenu ko. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke ka nurun ngayau ngagai menua munsuh. Nyadi kitai diatu nyau ngenang bala sida belaka ke iya ke tiga iko nya belaka. Bayan enggau Ranggil orang ke ulih ngerari kediri. Nyadi sida nya kenu ko cherita lalu madah ngagai bini anak sida ke tinggal enda anang diau kediri beketo kitai laban nyu nadai agi orang bukai dikarap ba rumah tu. Anembiak kasih ke enggai ke nyu nadai nganti kitai dudi hari pia lusa. Manah kitai begempung enggau bala andi ke bisi. Pia deh ko anang ngendiau kediri ditu. Enti kitai diau ditu ti diserang orang lalu ambih meh kitai tu dipepat orang. Pia deh ko belaka bayan enggau ranggil. Kenu ko cherita nyadi sida iya lalu ngira kini ka ngerari kediri. Nyadi sida iya lalu bejalai ngiga rumah ke patut endur sida iya ngenduh kediri. Nyadi kenu ko maya nya, sida tu lalu bejalai begulai enggau orang ba Rumah Renggi. Nyadi Rumah Renggi tu sigi pama udah dia. Nya pan selalu mega ngayau kin kitu kenu ko. Baka sida sigau sida akim nya suba meh bala Rumah Renggi tu enggau Rumah Gini. Endang sigi sida tu suba endang sigi sama bela enda jenuh. Tang lebuh ke begulai-begulai, lebuh ke enda begulai kediri ke sida tu. Berani udah tu. Laban kenu ko cherita tuai rumah renggi tu ukai te nganjung tulang ke tegal tauka ka pia aja. Bisi orang nulung ga, bisi orang ngarung kenu ko tuai rumah renggi. Nyadi ba menua sida nya dia kenu ko enti disebut tuai rumah renggi nya jarang enggau ira kena nemu. Laban tuai rumah renggi tu endang sigi selalu kayau anak kelalu nadai enti orang orang bukai enggai debai iya deh iya ngaga kayau anak. Ati maya ka begulai suba deh maya sida ke begulai enggau orang rumah akim rumah sigau suba kayau besai sida tu tang enda nemu tinggi kini ke tunga menua ke darah sida iya. Nyadi kenu ku cherita kebuah tuai rumah renggi tu ke berani kering sereta tegal meh iya tu bisi ditulung Genali. Aku enda nemu ditu nyadi ba tu bisi Genali nyadi selih sida iya baka nya Tilan uhh nya utai ka dipeda aku tadi ka diketu aku bacha nama nya. Tilan meh Genali tu enti nitih ke raja raja ikan raja Tilan. Nyadi nya ke nulung Renggi tu. Kebuah Renggi tu enti bibat enda alah tangkap enti bepasung deh enggau bala sida iya meh kenu ko. Nya orang ke dikarap sida diau dia, iya nya Tuai Rumah Renggi. Nyadi kenu ko bala sida belaka tu tadi. Pama ga sida belaka tu. Tang ati sida aja enda betetan ke menua. Sida iya lalu begulai enggau orang ke ba Rumah Renggi dia. Nyadi datai sida iya ba Rumah Renggi, sida iya becherita ke pengawa ke udah dikereja sida iya enda kala beketu. Pia deh ko. Tak belaban enggau munsuh tak enda mujur. Nyadi agi ga utai ke dipeda iya ke nyadi pengachau amat iya ke bangat pedih delaban tak indu. Pia deh ko sida nya becherita enggau tuai rumah renggi. Nyadi tuai rumah renggi ketawa ninga cherita belaka indu. Utai kena lah laban kita indu meda ngelama tu mayuh nal ga antu pala udah ulih kita deh. Ukai indu antu pala ke pegai kita ngelama tu lelaki nya tai indu dipadah kena lah laban berasai laba kita tu. Pia deh ko tuai rumah renggi. Heh. Aku dasuh deh ngelaban indu nya enggai meh. Enti tepeda ke nya sigi ngelak kita aku. Ngemalu diri enti bedengah indu. Pia deh ko tuai rumah renggi. Amat utai ke udah ulih ngelama tu iya enda kala ngemai pala orang indu. Enggai enda pala orang ketegal kering ke temu berita meh. Nya ke debai eh. Pala nembiak redak sengapa asuh bai nembiak bukai. Tuai rumah renggi tu laban ke enda sigi amat tegal. Iya bisi orang nulung. Nyadi kenu ko cherita iya nya tadi ninga utai ke tusi sida belaka nya lalu nanya bah enti nya amat munyi utai ke tusi de nya kemaya de ka bebalas kin. Pia deh ko Renggi. Nyadi belaka nyaut nyadi bebalas endang sigi ka. Tang aku enda ulih besemaya ke dek kemaya. Pia deh ko belaka tadi laban ende nemu bala kami udah mayuh nadai, udah mayuh mati. Nyadi kami tu ke ngerari ke empu kitu enu ngenduh ke empu ngagai kita tu ngenyamai ke ati ditu. Nyadi enti nyu udah nadai tusah ati agi. Aaa nya baru kitai kin. Tang enti benung tusah ati tu kitai bepantap sigi enda mujur laban ingat ke nya. Pia deka belaka. Nyadi ke diatu anang guai meh. Pia deka iya bejaku enggau tuai rumah renggi. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah renggi tu tadi nadai entu ka bampun lama-lama endang laban ke iya nemu diri empu ketegal. Tang meh laban orang ke ngempu penusah ngemai bedau agi tusah ati nyadi iya nitih ke nya ga. Nyadi nama deh iya menyuh bisi setarang dia meh nanya belaka baru. Nyadi kenu ko belaka uhh pelaba ka aku engka nyuh bisi suman meh ati mensia ke udah ti ditinggal ke orang ke disayau ke sida iya. Nyadi awak ke nyadi ke peransang meh enti nya bisi telih mimit-mimit. Pia deka belaka nyadi pemai ditu tuai rumah. Laban nadai orang bukai ga dikarap ke ulih nulung kami kelimpah ari dik. Pia deka belaka nya tadi bejaku. Tuai rumah sida belaka pun udah mati sigau ba. Nyadi kenu ko dia meh belaka tadi alu nulung sida serumah setuju nyadi nganti setarang. Sida benul sida besedia kediri sida iya ka nyerang ngagai menua munsuh iya ke udah Beserang sida iya suba tang meh sida iya alah kenu ko nya. Nyadi maya sida ke ka nurun kin kenu ko cherita dia meh sida iya besebut ke orang rumah gini. Nai lapa kitai tak bangat enda bebaik ke rumah gini baum ke utai beketu pia deh ko. Nyadi pama enti ne baik ngambi bisi agi ke bala kitai. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita, apu amat endar. Pia deh ko. Nyadi kenu ko maya nya, timpuh nya lalu dimensul baru laban aum sida iya tadi aum sida belaka enggau rumah renggi aja. Laban rumah renggi tu nyu kelalu ka deh. Enda tingat ke orang bukai. Semadi bala sida bubut, sida sigai, sida mangai, sida kulih nya ngingat ke rumah gindi. Nya baru sida iya bisi ati ka ngemai nya. Nyadi nemu ne udah nya sida iya baru hari siti sida bepadah ngagai rumah Gindi ngemai ngaga aum meh nya kenu ku nya sida iya datai ngagai rumah Gindi. Datai ngagai rumah Gindi sida lalu madah ke pengawa ka dikereja sida. Nyadi tuai rumah Gindi setuju nugong ke nembiak iya. Anembiak rumah Gindi pan setuju nyadi sida iya ngaga timpuh baru. Enda nyadi timpuh ke setarang nya tadi laban rumah Gindi tu empai besedia ke utai enggai ke utai kena chukup. Ari nya kenu ko insul timpuh nya ngagai dua tarang sama ngaga temuku tali kediri empu. Sida tu tadi. Nyadi sida tu nganti nul ke ka nurun sida iya besedia ke utai ke patut dikena diatu kitai nyengundang bala sida jangat begulai enggau sida beruin ke ngayau ka ngiga ulih kenu ko. Nyadi bala sida jangat tu tadi iya ke ka nurun ngayau ngiga ulih tak ni aja utai ke tuju kenu ko enda ngira dini asal menua musuh. Nyadi nama deh bala sida jangap enggau orang rumah meruin laban sida iya maya nya ke nurun begulai dua buah rumah nya bela orang ke landik bekuntau nya kenu ko. Nyadi datai sida tetemu ke rumah munsuh pandak siti sida iya. Nyamai amat ngereja ke rumah munsuh nya. Kenu ko. Nyadi udah sida iya mujur sida iya pan lalu ngira ka mulai kediri nadai asai kena sida tu mujur. Mujur amat sida tu ngalah ke rumah munsuh kenu ko. Nyadi nyau nadai penanggul. Kira tebalas tiga iko mati ke ba rumah sida suba lebuh maya ke dalah ke munsuh. Tang maya nya munsuh mayuh mati laban sida ingat kita. Tang sida nya enda tekena ke rumah sida belaka Bayan enggau Ranggil enda tekena ke rumah bukai iya ke dalah ke bala sida Beruin tu. Nyadi sida iya udah mujur sida lalu mulai kediri. Diatu kitai nyepulai baru ngagai bala sida Renggi. Nyadi kenu ko cherita bala sida Renggi tu enggau rumah Gini begulai enggau sida Belaka laban timpuh ke nyudah datai dia meh sida iya bela nurun magang-magang. Nurun sida tu tadi enda bejalai enda berasai sida bejalai laban sida tu sigi nemu kini ke tunga menua ke dalah sida suba laban sida Belaka ke bisi enggau. Nyadi nyu nyamai sida nadai rerigau ngiga. Kenu ko lalu nuju aja. Nyadi nama deh sida iya ke datai ba entara menua dia sida iya bisi meda bekau orang baru udah mansa nya. Kenu ko apo pia deh ko belakang peda kita tu baru amat bekau tu ambih tu lama. Kemari ke baka tu. Kayu tu pun agi begetah utai ke pantap sida tu. Pia deh ko belaka meda bekau nya kenu ko. Nyadi sida ke bukai enti deh berati ke utai ke dipantap amat tu. Nyadi anang tu ragak andal kitai. Kada enda orang nya mansang kitu. Pia deh ko sida iya nyadi tak naka ulih naka penyimat. Pamai udah ngalih kitu endang sigi munsuh nya. Pia deh ko. Bala sida belaka sida bayan ranggil enta deh. Renggi ne kira laban ke endang sigi nemu ge utai ke bekeja. Uhh nyadi sida nya tadi semampai nyubok nitih ke bekau nya tadi. Kenu ko cherita. Nya sida iya ke nitih ke bekau nya nyu makin lama agi makin baru agi bekau. Laban pejalai sida tu umas iya sida ga kusung. Agi ke sida sigi nitih ke bekau orang nya. Nyadi bekau nya endang bekau orang ke rumah Beruin enggau rumah Janggat pulai ngayau. Sida udah ngalah ke rumah munsuh tai lalu mulai kediri kenu ko. Nyadi sida iya dulu sehari ari bala sida tu datai dia. Ari nya kenu ko bekau sida nya agi baru amat ne peda. Nya ke dititih sida renggi tu tadi ne. Nyadi nyu majak men sida bejalai kenu ko sida beruin nadai nemu diri bisi dititih ke orang. Laban nadai nyangka deh baru udah ngalah ke munsuh dini bisi patut munsuh nitih pia deh ko. Tang sida tu enda nemu Tu ukai munsuh rumah munsuh ke dalah sida nya. Tu bala sida belaka suba tu. Nyadi nama deh sida iya endang baka ke ngelama tu hari malam sida iya malam hari tawas sida iya bejalai. Nyadi malam hari sida nya malam. Diatu kitai nyu ngenang bala sida renggi tu kenu ko iya ke nitih ke bekau sida beruin nya tadi. Nya nama deh hari malam bemalam ke sida nya enggai ke sida iya bejalai malam enggai ke kelalu ragak lagi enti utai bisi semetak dindik tau utai ke patah dinga orang ari nya sida enggai ga uhh kelalu terunda-runda nyadi hari malam bemalam enggai ke kitai dulu temu orang baka pengawa orang bukai ke udah pia neh. Nyadi sida iya pan bela nangi. Bela nangi ke pangan diri. Tang sida tu udah nemu bisi orang dulu ari sida iya bala sida belaka tu sida renggi tu. Nya kebuah sida nyau nyubuk-nyubuk. Nyadi sida beruin sida jangat enda nemu enda nemu orang ke bisi nyubuk sida ari belakang kenu. Nyadi betul maya sida beruin sida jangat nya ngetu begaga kelangkau orang tu pun enggai. Majak ke pejalai sida pengetu mantai ari lemai takut ke sida enggai ke orang meda sida iya. Nyadi nyu kepuas kenu ko cherita nyu berapa hari sida belaka nya nitih. Nya baru sida iya bisi ninga orang bepantap ke utai nya ga maya bala sida beruin ngetu begaga kelangkau nyu semaya tu udah enggau rumah. Pegila udah bemalam sehari tu pegila sida datai di rumah din kenu ko nya. Penudi hari endur sida bemalam. Kenu ko. Nyadi hari siti sida iya berangkat ari endur nya enda sigi datai ba rumah sida iya empu pia deh ko. Aaa nyadi sida bemalam dia. Nyadi pia mega kenu ko cherita laban maya nya bala sida renggi baru ninga orang ke bepantap ke utai ari penyu umas iya sida renggi pen laban renggi tu ke sigi tegal kering nibuh dep rumah ungkup kitai meh nya. Iya deh ko renggi nyadi sida renggi ngemai bala iya bemalam tang menda bepantap ke kayu begaga ke langkau. Nama utai ke ulih kena sida ngali kediri enu sida jenuh sida lalu jenuh dia. Sida iya enggai bepantap utai dia. Jaman lubah pia deh ko. Nya nyadi nama deh sida bemalam ga. Bela enda jauh ari pangan diri sida tu. Nyadi bala sida beruin sida jangat ke bemalam bidup ke api meh orang. Tang bala sida renggi nadai ngidup api. Laban sida takut ke ditemu bala sida beruin te. Sida enda sigi nyubok orang nya kenu ko. Nya udah semak. Tang sida tu enggai ngalah ke orang nya malam ga. Enda dipeda utai ba kampung dini dipeda deh. Nganti ari siti pia deh ko endur sida ka ngalah ke nya. Nya au nya kebuah sida enda nyerang kia. Udah temu sida iya orang mantap utai udah dinga sida tang bai renggi jaman lubah. Nya meh gaya orang tegal sigi enggai berumban deh. Ooh tawas ari siti kenu ko cherita. Dia meh bala sida beruin lalu ngangkat kediri baru ari endur nya sida iya tumu. Angkat nyembur endur nya laban kati ku enda deh berat utai ke dibai sida pala utai ke dibai sida pulai ngayau nya kebuah sida nyu tumu ngangkat kediri laban ngicha ke tumu datai derumah ya deh ko laban sehari da sehari nya deh udah angkat sehari nya lemai lagi sigi datai derumah uhh nya ko kebuah sida enggai enda tumu angkat ari nya nyadi kenu ko cherita. Bala sida renggi empai dani pagi nya. Tang bala sida beruin udah angkat. Nyadi kira iya nyau umbas iya hari dia merenggi lalu ngerak bala sida iya umbas umbas nya angkat kitai enggai ke munsuh lagi nyu jauh ari. Enda nyamai nyamai nitih kitai entudi belama. Pia deh ko renggi. Nyadi sida iya angkat. Sekali meh sida iya angkat sida lalu nyubok. Sida tu ngumbai bala sida beruin tadi agi tinduk anu nya. Tang sekali sida datai peda sida nya udah angkat ga neh. Enti nya empai angkat ka dalih sida pagi nya nya. Tang orang nya nya udah angkat. Apu. Pia deh ko renggi. Nama sida tu nemu kitai. Nyu tumu ari kitai ke sida tu angkat nah. Pia deh ko renggi neh. Malam amat enda dep peda ga pedih ga patap malam tai ba kampung. Ari nya kenu ko renggi lalu mai sida iya nitih ka bala sida. Bala munsuh meh nya bala sida jangat sida beruin munsuh sida iya nitih ka iya. Sida iya bejalai lalu ngelaju kediri. Nya. Nyadi nyu berumban sida iya bejalai ngicha ke. Betemu siang hari nya. Kenu ko cherita nyadi titih titih sida iya nyau kepuas sida nitih nya baru sida iya bisi ninga. Nyawa orang nya ke bejaku, aah nya nyau semak iya. Iya deh ko. Renggi tu baru iya rindu bepantap ba kampung tu siang hari. Enti malam engka ka pedih pia deh ko Renggi. Renggi tu laban ngira diri bisi orang nulung nadai dikirau. Kenu ko cherita Renggi tu enti dalam ai pun iya enda tusah iya ngelaban orang nakal seput ditu dalam ai kenu ko Renggi tu. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida iya lalu nitih pajak sida bejalai. Tang nyau kepuas sida nitih dia membelaka lalu ngangau sida unggal unggal unggal. Uji pending ke dulu ngaku tu unggal. Pia deka belaka. Meda baka nya bala renggi enggau bala tuai rumah gindi lalu malik ngagai belaka magang. Nama unggal? Nama utai? Nama bisi peda di sebelah tu sida iya? Enda unggal. Nyadi asai aku kami laban ku udah kitu suba nyau semaya amat rumah tu hari tu. Ati kitai majak keribu kin agi legi rumah sida iya nya. Aku ngelai ke pun pelai tu ke dipantap aku suba. Tu pelai ke dipantap aku suba kami ke mansang. Nyadi kami ke pulai aku enda nengah tu. Pia deh ko belaka. Apu pia iya. Meda tu terepa ke. Eii pintal orang nya. Rumah nya sigi beri orang repa ngai ketemu orang. Tang nya rumah sida iya enda jauh ari nya. Pia deh ko belaka bejaku ngan sida renggi. Apu. Enti pia ditu lu kitai baum bekeni ku gaya kitai tu. Nama nya tiki siang hari tauka tiki kitai malam baka ke ngelama tu. Pia ku renggi eh baum dulu kitai anang goi tunga tan niki. Nyau setuju magang bala kitai bekeni gaya ngelaban ne nya baru kitai niki. Pia deka belaka laban tu meh rumah orang indu ketegal peda aku betul amat tu. Pia deh ko. Sida iya amat enda jauh iya. Ari nya deh, enti dipajak sida bejalai laba aku enda entu datai setengah hari. Datai sida iya. Laban pun pelai ke sida mansang suba deh bisi dikelai belaka nya. Enda entu datai setengah hari ari nya. Sida bejalai sigi rumah orang indu ke kering dipeda sida nya. Aaa pia deh ko belaka nya. Nyadi kenu ko cherita betul amat ga sida iya ngetu dia bala sida beruin sida janggat pan ngetu ga ngumba endar angka nyu lelak meh sigi patut ngetu laban sehari nya meh kelemai lagi endang sigi temu datai derumah sida nya. Kenu ko cherita. Ha? Nyadi sida iya sama ngetu. Nyadi sida tu ngetu ditu, bala sida belaka enta deh pen ngetu berunding dia. Kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke ngetu dia meh sida iya ninga randau sida beruin sida janggat dia kenu ko nyau nyarih laban nadai utai ke nangi udah semak rumah. Apu pia ngetu dia ke sida nya nya titih ke nya enti baka nya. Nya peluang nya anang enti datai di rumah kada ngetu pia deh ko renggi kenu ko cherita. Nya sida iya setuju magang benung bala sida beruin sida jangat nya ngetu. Dia meh bala renggi tadi bala sida belaka sida gini kenu ko lalu nitih ko jaku tadi ngaie nganti hari ke malam baru ngenatai ke empu ke rumah laban enda jauh. Sekali meninga orang nya ngetu dia peluang nya. Dia menoh ngelaban pia deh ko. Sida lalu mansang nitih nya kia nya. Nyadi amat ta enda lama laban enda sigi mansang ngagai kia. Dia meh sida iya lalu datai ba tembung bala sida beruin sida janggat ke menoh duduk. Kenu ko cherita maya nya sida te menoh duduk benung betekuchah berandau gaga amat laban ke bulih pala. Tang menyuh ditegah bala sida renggi dia. Tu iya, pia deh ko. Betul amat tu. Tau besatup ditu, pia deh ko. Nyadi nama deh laban renggi ke sigi enda jugau. Iya pun lalu ngekechit ngagai orang ke semak agi enggau iya peda iya. Nyadi orang nya pan lalu ngekechit ga. Laban kena sigi lanchat sida tu bela orang ke sikal magang. Udah belajar kuntau magang nya. Nyadi kenu ko. Seduai nya baru betunga besetup enggau pangan diri. Jam kitai pada chun amat besetup ke jam enggau 30 minit. Nyadi peninga. Au cherita Timbong ba tusun kelima leka ke aku ditu. Nyadi tusun keenam dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe ngagai uhh Dian Lina Channel tauka Panggau Pengit Channel ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi ba tusun keenam ila kitai ninga bekeni gaya sida tu ke belaban ba rantau jalai. Enda engka datai ba rumah aja terus belaban uhh gagai sida ke rumah nya ke enda ila. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga iya. Nyadi ba sekali tu naka tu nyadi taja pia aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.